Gam a o Pakai, nang louvin monna dang kanei thei ji poi. Phat chesa ho kagel lungthim ei chu. Hinlah Pakai, kei a dinga phajo. ti maban a het jing lou lai uvin, Pathen taona ho jal in, tuni kho a, khosung veng sunga boina ima um louvin, program pan thei ta dia i um tah jeh un, masapen tah in i Pau Pathen chu thangvahna sangpen ana pe uvite. Tuni program hi in pat le ban ban a hung kitol jing ding ahin. I het ma bang uvin Molnom a assembly, ECA assembly um ahin. Hiche assembly hi pung 10 a kipan ding ahin. Hijeh chun area pastor pa ahilou le tuni a kin thempu pa jong hi phatcha muna lhun lou thei lou ahi jeh chun program hi i thingdol tah a i man diu, kiti mun kidei samsat ahi. Program hin sim lhang kating, hetjingna lhansong dona kin gon. Lhansong kidopi ho hi khatna a Mrs. Let Lamkhuchin Haokip, nina a Mr. Let Konthang Haokip, thumna a Mr. Let Dojamang Haokip, le Mr. Let Thangminlen Haokip. Mi li lhansong dopi diu ahin, ani khu tarik 4 March kum 2022. Aphat pung 7:30, jingkal pung 7:30. Amun K. Salvung Lhanmol. Kin thempu Reverend Seijalam Haokip, Area Pastor, KHPA hintin, Conductor Dr. D.S. Haokip, Houbung Secretary. Ti kimanchah ding dan u chu, phat pat taona hi Pro Upa L. Let Hou hin mangin tin, chong kichai teng le lemna thusei Upa Pau Khulam, Houbung Vice Chairman mangin tin, chong kichai teng le song honna. Hiche hi kin thempun aman ding ahin. Asong hi li ahi jeh in aban ban a aman hoiche bol a phong am ti an vet ding ama bol bol a chu na che jeng diu hintin, abanin vahchoi la hi EYD Choir hon sauvin tin, chong kichai teng le Pu Thephan a thusei ding hi khatna T. Samuel K. Salvung, nina a Tongjathang Tuibung. Vahchoi la khat nei kit uvin nungah Lhingkhohoi in vahchoi la isahpeh uvin tin, chong kichai teng le houbung te phat hintin. Chua phat hin mang ding chu Upa Khaimang Haokip, houbung chairman. Insung mite phat na hin Mr. Dose Haokip, mi upa hintin. Vahchoi la khat na ngailha kit diu hintin, chu Miss Lhingjahat. Kipa thuseina le vailhahna hi Mr. Paukholal insung bepa hintin, phatchaina le chadon taona hi Upa Ngamhou, Chairman MED. Hiche tuni a ikimanchah diu program kigong ahin. Iphon lha tama bang uvin, tuin iphat ho jouseu Pathen henga pehdohna, Pro Upa L. Letkhou ama nakou te. Van le vannoi leiset le twikhanglen le asunga thil um jouse sema, keiho jouse jong eisem u ka Pau Pathen. Nalungsetna noiya tuni in hiche in muna kanu Lamkhotin le insung mite in angaichang u. Insung mi amuliamsa mi li te ho, lhansong don ding program ahin gon te ho hi, Pakai Pathen, houbung in program kagon ho hi, boina ho le hahsatna ho toh neichom khen uva amun tah kalhun thei tah jeh uvin, hichan eipui pau ka Pau Pathen, nakoma kipa thusei namin kathangvah in ahi. Ngailutna dimset hepa, hiche ka program u hi kahin pat uva pat in nangin hiche program a um jouse conduct ahin, kin thempu ahin, vahchoi la sa ding ho, thusei ding ho, chuteng le hung kikhom mipi ho hi, hiche ka phat sung uva boina hahsatna hilou jat chom chom tah neichom khen uva, hiche program hi namin loupina phatah kaman theina diuvin nakhut a hin vopsah in ka Pakai Jesu min in nakoma kahung taovin kahi. Amen. Aban, chalpei huti ngal hutin, lemna thusei hi Upa Paukholam, houbung Vice Chairman. Tun, lemna thusei dingin Vice Chairman pa phat pung te. Amasan, hitobang phat pha eipiu Pau Pathen thangvahna kahin pen. Tujingkah hin sopinu Lamkhotin in insung mite ho ana mulimsa, mi khat jong hilou, mi li tah, songdohna a, kah ima an hop ma, insung mite ho hen lang angailut jat chom chom ho hijongle, tulai phalbi lai, adap lai tah a, mi hija hiche, K. Salvung sim hiche a, Nahung khom thei jeh uvin amasan, Salbung ECA Church minin kalimnau kahin phongin ahi. Songdoh kiti ho hi, kisona le kana amang loi jong aumin, hijongle tuna hung ho jouse, Pakai Jesu minin eihon jong thokitna atho diu kinemin eihon jong kipah tah in hiche songdohna program hi achai tokah in ana lim u tin, ana mu u te ti hi kahin kimu in ahi. Seikhel um le kingaidam u tin kakipah e. Abana hin tua tuni nikho a program iman lona pen chu ihung lut diu ahitan, hiche masang chun correction khat nabol u le, level program ahin. Vachoi Lasa kiti ahin Miss Hingkhoi kiti hi Miss hilouvin Nu ahiloule Missus joh ding ahi ti toh. Tia kisuto diuvin kahin hetsah in. Tuin songhonna kin mang dingin, Reverend Pu phat nape diu ahin kasei ma bangin, mun li ahi jin, mun chom chom ahin, mi jouse hi che theilou ding ahin. Hichun insung mi alou theilou ho toh, houbung lamkai hon, amuna hi kache diu, mipi hon, nahung nom, nahung diu, nahung nomlou le, namun uva nan galdoh jeng diu ahi. Chuin tin tuin, Pastor pa phat nape taute. Phat chomcha ina man diu ahin, amasapen tah in tuni nikho a hitobang kin loupi tah mai insung mi ngaicheng aum talou ho mel a mu a aum jing theina dinga chilhan songhonna program hin gongdoh insung mite ho chunga kipa thu kaga seiyin, pan hinla church committee ho chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chule tunia hung khom ho jouse jong nabonchauvin, insung mi ngailutna jal le aum talou, isopi ho, mi li ho, geldoh jingna dinga chilhan songhonna hung kalson khom jal uvin. Hitobang phat pha, phat mantam tah eipeu Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chulanga hin pan u hitin. Chua masapen a sopiu, Doumang, Doujamang, ama songa hi pan uva abana, Pa Konthang, abana Thangminlen, achaina Lamkhochen, ama hita hi kitol diu. Che dungjui uva chu, Pa Vui koi ding hon jan lai muna chu. Ihon uva simdohna nei jou teng ule Pa Vui koi uva idalhah peh diu. Ikitol uva hung lhun kit lai hung lhun phat le Pathen henga taona inei jou le kei phat chu achaina hung hi ding ahi. Hiche hi tunia hitobang iga gondoh thei jong hi, agondoh theilou ho toh iga vet kit na hile, mi vangpha ihiuvin, hitobang lungna chima eima kilhep lungmong na thei ikiboldoh jong hi hiche Pathen phattheiboh ichan nau jal ahi ti hi amasan ga seidoh masa nom in. Songdoh kiti hi, lhan songdoh ti hi Bible a jong hin, lhan song mong mong kidohna hi chu thupi tah a kibolna hi Bible khang in aumpoi. Genesis lang ivet na hile, bung 28 langa chun, Jacob in ajan geh a, ajan manga vantil, van le lei kikah a ijonmatna amuna mun a chun, hilai a chun song aphun in, hiche hin Jacob in hiche lhankhuh chunga chun songpom khat aphun in, hiche lhanpom chu, aji ngaitah Rachel. Chutoh kilhon a chun tuni hin, Bible chang mun khat kaga simdoh nom e. Samuel khatna bung 7 na hi ve na hile. Hiche lai a hin Samuel in Israel chate ho Philistine te khut noiya kum tamtah ana thoh genthei uva, kum 20 jouva hi amelmateu jona ana nei u tan ahin. Hiche hin Samuel in songtun khat alan, Samuel, Pakai in eikithopi ahi, atina ahije. Atin, Pathen in thu ga simdoh phatthei boh peh u hen. Tuni hin jong gel a hile, aum talou insung mi ngailut ho hetjing na dinga, hiche lhansong itun ho hi, hiche ho jong hi, mi hi ham ti jong kangaito jin. Langkhat a chun, adam cheng ikilungmon nau, ikilhamon nau khat ahi. Jongle, hiche song hi, leiset a thil ho lah a hi ase theilou, amot theilou ahi jeh chun, atahsa mot ta jongle, hiche alhan chunga song kitung pa hi mot louva ana um jing a, nikhat teng le amu pha ho insung mi ho jong iga mu uva ahile, hiche lai Bible a iga simdoh nau banga chu, Pathen in hiche muna ikithopi u tah Israel ten agaljo nau melchihna song ana tun uva, tunia eiho a dinga jong lamkhat a ivet na hile, um talou insung mite ho kilhamonna inei uva, amaho aum talou ho geldohna le amaho mel a mu dinga hiche song ina tun ding u ahi. Hijeh chun tunin, chulai kona iga simdoh, Pathen thu a kona iga seidoh ho, isimdoh ho hi, Pathen in iboncha dingin thain phatthei boh peh u hen lang. Tuhin insung mi ho le houbung lamkai ho jouva isei bang chun, song mun langa hin aban ban in la cheu tin, song honna le simdohna inei uva iche peh uva, ihung kile lhun phat le chulai a hi Pathen henga taona phat nachai diu ahi. Isopiu Loigamang Haokip. Ama hi amel imu tahih uvin, ama hetjingna dingin hiche song hi ina phut tauve ahi. Hijeh chun tunin hiche song hi isopiu aum talou Loigamang Haokip hetjingna le ama mel a mu dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahongin Pathen sotan ahi. Hin simin kate. Kamin jou pouve, T. Loigamang Haokip. 23 May 1972 in apengin, 23 March 2017 in eina tan tauve. Kabang pouve Mangboi, naseng sung miten chung Pathen anga phat khat le kimu kit taute. Adopeh, anu Lamkhotin Haokip, ajinu Biaknu le achate. Dated K. Salbung, 4th March 2022, Friday. Isopiu aum talou Thangminlen Haokip. Ama mel imu tahih uvin, ama hetjingna dingin hiche song hi iphut u ahi. Hijeh chun hiche song hi isopiu aum talou Thangminlen Haokip hetjingna le ama mel a mu a, ahitia chun louva pah jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahongin ahi. Bang jou pouve Boi, T. Thangminlen Haokip. 29 August a pat a, 29 August 1975 a pat in 2015. Boi, hetphah lou gam a nachon nun, Hamkoi gam a mol le lhang tin kachon e. Boi. Minister Reverend Seidalam Haokip, adopeh nu Lamkhotin Haokip, dated K. Salbung, 4th March 2022, Friday. Pathen in hiche song, Thangminlen Haokip hetjingna song kiphut hi phatthei boh hen lang, insunga nu le insung mite a dinga kilhamonna pang jing tahen. Amen. Tuni hin i sopiu, i kupa mel a mu ding song hi tauvin. Hijeh chun hiche song hi i sopiu, i Konthang Haokip, Hejin le ama mel a mu ding, ei tia chu lou va pha ding hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min in ahi. Mister P Konthang Haokip, tarik 15 September 47 a pengin, tarik 19 September 2018 in jang ta thei ta pon atin. Kabol thei sun in hiche janglum song hi ngaina jal in kahin dohpeh uve. Thangvahna kon hin ven lang, se lung oi ngai tan. Ahin dohpeh naji Lamkhotin Haokip le insung mite, Minister Reuben Seijalam, dated K Salbung, 4th March 2022, Friday. Hiche song hi sopi Konthang mel a mu a, angkoi ji le acha insung mite ho a dinga kilhamonna hi a mu jouse a dinga jong ama geldoh jingna song hi jing dingin Pathen in phatthei boh tahen. Amen. I sopinu Lamkhotin Haokip. Tamel in ama imu te hi. Hijeh chun ama het jingna dingin hiche song hi ina phut tauvin ahi. Hijeh chun Pathen in hiche song hi tunia i sopinu het jingna le ama mel a mu a, chun louva eitia pa hung dingin keima kin thempu in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in kahung ahi. Kangailut tau Lamkhochen Haokip. Achesa phat sunga nalunghanna le nalhasetna ana um kha jongle ngaidam kahin thum e. Nangin la mel a mu thei tapon natin, na insung miten kangailutna jal uvin, hiche janglum song hi kahin dohpeh uve. Reverend Seijalam Haokip, dated K Salbung, 4th March 2022, Friday. Pathen in hiche song hi aum talou nu Lamkhochen Haokip geldoh jingna le ama mel a mu a insung mi le u le nao, leng le kom ho a dinga kilhamonna, lungmonna song hi dingin phatthei boh peh tahen. Lang le hina tam masa la hin na mang jeng le hina. Pathen henga tam kate. Bol loupi pen, jing jing ai na ding, ka Pa, ka Pathen u. Tunia, vannoi leiset le sunga thil um jouse chunga thunei vaihompa, hinkho neipa nangma nahi. Mihem kahiuvin, tahsa kahung peng uvin, nathutep dungjuiyin leiset a kile kit dingin, hinkho chomcha kahung pengin, tahsa hinkho phat achom asao, nangma phasah dungjuiyin achung uva nangin nana koipeh bangin ana mangchai tauvin. Tunin kalah uva mel a mu thei dingin ana um tahih jongleu, tunia kasopinu, Nu Lamkhotin in, insung mi ngailut cheng ho mel a mu ding le amaho ngainatna vetsahna in, hiche song li ho hi ahin dohpeh uvin, Pakai hichan geiya nangin nalungset neichan uva tunia insunga inneinu jeng hilouva, houbung mi le u le nao, pi le pu, tu le cha ngaicheng kikhom khom thei a neikoi uva, hiche song ho jong hi namin a hondona le thinsuna nei thei a neikoi jeh un nakom kipa thu kasei nahi. Nang le amu ho, insung mite ho, angaicheng ho a dinga kilhamonna, lungmonna, nangma lam ngaina le nangma angsung ngaina anei theina diuva, hiche song ho jong hi Pakai nangin phatthei boh in tin nakoma kataovin ahi. Asuse thei, subal thei leiset a um ahi jeh in, Mi khat teng le se a bal a mang thei jong ahi, hijongle Pakai, na Lhagao Theng in nangin hiche song ho hi na lhagao a na chin na venpeh uva, insung mite a dinga jong, chujongle hing le kom, kho le veng, u le nao a dinga jong kilungmon kilhamon le nangin nei sempeh uvin tin na koma ka tao nalai ahi. Mihem hi jeh in Pakai, phat chomcha hiche lhan song a na ka nei na song bolkhel seikhel na lungset tah in nei ngaidam un tia, tunia insung mite ho jong anga chesa ngaicheng ho jal a puldong lunghem a nikho mang louva, nanga kona lhamonna lungmonna chu na insung u na lo dima, tunia thilbol natoh ho amaho dinga lungna chimsena lungmon lhamonna neina hi dingin, athilbol atoh ho jouse jong hi insung mite ho a dinga kilhamonna nang sempeh in tin na koma ka taove. Loupina, jana, thilbol theina nangma hung chang dingin tia thangvah puma eihuhhing ka Pakai Jesu mina na koma kahung tao ahi. Amen. Hichan chu kei phat hite, aban hi conduct in eipui dan dan hung hi tante. Salbung khanglai ho chunga kipa thu isei uvin, tuhin thuseina phat hung man pan diu ahitan, amasa in pute phat a. Pakhatna hin T Samuel, K Salbung, ama ana kong masau tin, chuteng le, Tongjathang Tuibong ama hi, abana hin lo ding na kigong in tin, masan T Samuel na ko te. Masapen in, Pathen in hitabang phat hoi phat pha eipeh jal uvin, Pathen in pao uvin, chule tuni kala laimun ho, laimun a kina hung ho jouse, keima in, naboncha chung uva kajana salam kahin pe masapen ahi. Tuni nikho hin, lai kina U Konthang lhansong don a kei mipu a kahung din pa hi mi tamtah jong nalungdong ding chule ading pa jong chapang cha kahi kit nalai. Hiche keima kisei chen masat chu ngai tin. U Konthang nu kaniu Veidom hi keiho Telang, Pu Telang te lah a mi upa Chongphut pa noiya Telvum te bom sunga ahi ti pa hi ahin. Chulai lah chun keiho Telvum sunga hin adehsetna chu kinaina tah hi kana nei chu hi dan hin keiho chapang kahiuvin. Hilai Salbung a hung chen uvin, kapute dinga chu ahi ding lom chu naki dan ahi. U Konthang hin phat chesa in jan khat hi abe teni toh Salbung tua, kaki in chun ahung kholai leng uvin, chini bong noi ahin kidop uvin, hitia chun. Kin le dong kinei ahilouleh, aphatna setna hileh, chapang cha hijongle chun, kin kanei ni le, kakipana chung hen lang, kalhasetna chung hen lang, kathi kamanna hijongle, nang pute kachunga thusei dinga kahung kilhen ahi, ati phat chun, kei jong, ipi ham, jah kha lou hijeh chun, ka nervous in, ei chapang jah ding chun. Heu hiti lom lom chu hi ahile, hilanga man ding chu neiti ahi ale, kei chu la chapang kahin, quarter langa nache ngaite forward kabol anom pon. Ale lim dan chu chapang cha kei le, min he pu hung ti a chu, no kati kit le chun, lhasetna jong anei thei hijeh chun, ibai lo ta ding ham, damna nei utin, ahi hia chu hi ta diu katiu le. Vangset um tah in, ahung mol lim chun. Ken jong ipi sei ding ham, ipi bol ding ham ti chu akham kham a, sakeng khai tiu ham kana bol in. Ahile, U Konthang ama kimin phatna mipu pa kadinna hi tuni hi a final jong hita mai thei ahi. Damna nei tauvin tin akit phat le, tute ho, pute hung kiti phat le, U Totong hi hung hiti ahitai. Tunia hi U Totong toh hin ka ucha hon ahi, mi ni ni pute kahung hi hon te ti chu thu masa kahin sei. Kei hi achunga teni U Konthang ahin, chule U Lamkhuchin apupa chu kei hi kahung tai. Anoi langa ho pupa chu U Totong hung hi te ti chu hi. Chule background hung tin tun a subject a chun U Konthang hi ihet ma bang uvin ama hi imchep neilou, mi frank mama. Chule alunghan jongle, asei chai le kichai jing, mi frank tah chu, mi kipolpi nom. Chapang toh kipol thei, ahan toh kipol thei, koi toh kipol thei ahi. Masang chun amaho hin phai langa ana ha um uvin. Phat chesa chun 2016 boi lai chun tua lai inmun, inmun a hi Doumang te loicha ahin, jicha ahin, chule Lhingneo ahin. Chachan ho tua, adang ho hi chapang cha cha boi lai chu keiho in kakisi cheh cheh jiuvin, ahung jam jiuvin. Tichun lunghel jong umin tua hi Lhingneo hi kamu le kalungset jin. A u Doumang, a u nu toh, tichun chapang ho chang hi aneo, aneo nalai chu hin. Aneo lai uva chu la chapang ho chu ipi ham ahung kipin phat le tichun Lhingneo hin aboipi jin, igel a le lunghel jong um kit. Achung chun a chun mi li lah hin mi ni hi vetna le ahan lang chu hung hitauvin. Tute ho lang iga vet kit le khangdong cha cha U Konthang te family ibola hiti lom lom a chung Pathen jong hin tute chung lai tan tam te langkhat a igel ji le anopmo na chang khat. Lhaset jong um, tun bang itu ichate bang hi thupi tah tah hin bol doh le cha chun loupina ho a chun mi pu ten kiding jong le nom a nom ding, isei ding kibelap ding. Tu hin hiche chu la eima program hilou, Pathen program chu hi kit jeh a chu ima kisei thei kit lou hi. Hiti tabang chu hi jin igel a hile. Tu hin tu dinmun a iga vet kit le, U Lamkhotin te nu cha ho ahin, amaho pi cha ho ivet na hile, ama jong kam kit kit na um vang a mi li tah sung ado jou kit hi kei kapachat kit hi. Nilhah khat chu kaloinu toh kaga kholai lang heu. Na lim ivet le la, na phe keng keng na, na lunggel pi hi toh na thu ipoi, keihon nang kapha pouve kati le aman. E, mu ibai lo da che lou thei lou hi ja ti. Amani hin kidang tah chu U Konthang te, U Konthang adam lai hi in, U Lamkhotin hi in akilungto hon in. Bol ding ti khat chu, abol jet jet hon chi hi, pha lel na tah, vet ton thei tah khat a kamu chu ahi ti chu. Kasei chin a bana, tu hin ivet na hile, tabang kin loupi ho hi langkhat a igel a le, atohdoh ho hi kipapi um in, ahin ikin man ho hi igel a le, lhaset jong um, lainat jong um ahi ti pa chu kasei doh nom in, ivangphatna kit u chu ipi kit tam ti le. Jingdung thaidung a ipi hung so jong kihe lou. Boina jat chom chom ho, ahilou le tulai gamsung boina ho um le, tu nikho tabang a ikimuto na thei phat hi um kit lou ding hi. Tu jingkal phat ikimuto ho jong hi, i program u hi, ipi ham, alolhing mama e ti jong chu kaga mu kit in ahile, kipa chu aum in. Hichung chon chun, insung miten jong kilungto tah a, tu jingkal lai tabang, ipi ham, thi nungsang hijongle, kin loupi tah a chaina ding chi a, insung miten kilungto tah a hitabang aboldoh ho hi, keima apupa in imacha kithopi jou hin kakipapi ti pa chu kaseidoh kit ahi. Hijeh hin, keiman achaina ding chun, hatlou lhasam hijeng jongleng tua kipat hin chung Pathen hin tute insunga hin hamda vang damtheina petau hen ti pa chu achaina hi intin, tuni nikho a kilungto tah thilbol nau kakipapi ti mai nge. Kakipapi in imacha hi hijongle amelchihna dingin chebel khat kahin kichoi in, U Lamkhotin hung sanpeh le ti chu keima thusei chaina hung hin tin, mihem hin adol a seikhel seival um a kingaidam te, kakipah e. Pute langa kona thuseina amasa chu chai tauvin. Tun, Dojamang te, Dojamang pute langa kona thuseina nangai kit diu ahin. Tongjathang Tuibu, ama phat napeu te. Tuchun, Upa Samuel in houlim ahin bol tan, agom a ngansei thei jong chu ta ahin, jongle ama chu Dojamang pa le ani a dinga pute ahin, kei le Dojamang le Thangminlen a dinga chu pute kahung hi kit in, hia chu dinglou thei kahilou ahitan, hichungchang a hin houlim bol dingin, houlim bol ding chu Moreh a um ka upa, apulen pau um ahin, ahijongle ama in, nang jong houlim in atin, hia chu kahung dindoh ahi. Tujingkal in khosung mi, vengsung mi, houmi ho le loi le pai tampi hi tunin chulai lhanmol a hin, lhansong donmun a hin ihung khom uvin ahile, ingailutna ho kamu in, kakipah in, ho jouse chunga kipa thu seiyin, kajana le sanna salam kahin bol in ahi. Janlhah chu kache a ahile ka u hi ana potdoh in bazar lama. Chapang ngen chang ahi jeh u chun kakinungle kit in ahile, jan kahung man kit tapon. Ka u in phone bol in tujingkal in, ahile pung 7 le keh hen ti phat in ka u kamun lai 7 le kahin lai kahung kitho, kahung lai tho e. Hitichun kiging lou pumpum le imacha gel khoh lou tobang dan in kho hi kamang in, hijongle kangailutna hi stand sunga hin amang pon kin jong, Hilai nathi nau mannau chungchang a hin akiche jingin, khosung mi le insung mi hon jong eimuchim mama leu din kagel in, langkhat a jachat um kasa in. Hijongle chu jouse program, Pathen program ahin, imasang uva um ahin, eiho dinga i destination u ahin, hiche kimaitopi dinga hi um soh kei leiset mihing ihi jeh uvin, hilai program a ning kitoh jing uvin, tuni nikhon jong kei hiche phat chu mang din ka um kit in kagel in, hiche insunga hin ka u hi vangsetna le avangphatna kalep kah api in ahile, akibang in jong kagel in. Ajeh chu ama hi keiho insunga hin kapenpi hi pasal thum le, pasal li le numei thum kahiuvin. Hiche hi kei chunga ban, kei hi ama ban chan a kahi in, ka u Lamtin hi. Hiti hin, ama hi pasal te ho hi, kineppi um ding tah ho. Achapa Dojamang hin Thangminlen te hin Thanglinlal ahin, Thangtinlal. Pasal thum anei in, avui ding ho hin, vui louva ama joh in, an phei vui vui hi pai kagel a le hin. Avangset jong kagel pon, avangpha joh in kagel in. Numei chu ajite, achaten avui ding dol ahin. Chu mai vui chang pon, hijongle Pathen in ama joh hi angansei hintin, aji acha jong ason hintin, ama hin aban aban in ahin vui phei in, tun Lhansong doh kiti jong hi ahahsat dan chu khat meimei jong kondoh hah ahin, ol na bol in kei jong iman kakithopi pon. Tunin aninu gei in lhansong ahin dohpi kit ahile, hiche hi nupi lolhing tah in kagel in, avangphatna chu hi jeng in ahi. Tichun tun jong insunga hin tu anei in, tuson anei kit in. Ama hi tahsa san lheh jongle, ajipan athi chan a dinga, lifetime a neh dinga, pension ho dalhahpi ho hi ama dinga hi, lunggim um hile leiset a hi mihem in kom nopsat deilou, kom haosat deilou. Mihem hi aval deilou koimacha kiumlou hi, aphepseu hi akithei pon hi. Aval dei ngen chang akijeh a leiset hi poi hi. Tuni nikho in ka unu hi Pathen in alungset in, genthei hahsa lheh jongle, vangset a chom chom in toh jongle, ajipan avui ding chu, aman avui chai a, ajipan tia chu lungmong sel a athi chan a dinga hi, ahin vah kit na, pension ahin nehsah a, tain khom ani, ama dinga jong, kilhem a lungmong a Pathen athangvah joh a, ahi ding hi katem nom in, vangsetna lang ngen a ikai dinga chun, vangset umtah hi kila ding ahi. Ihinkho hi masanga um soh kei ahin, ichiva tou jouse jong ingau hi, tuni nikho hi ingau ahi bouvin. Ithinau chu ingau ahin, thina hi jachatpi ding ahipon, thina hi loupi jo in, hiche nikho hi, adu ada hi, ichungchang thu kisei ding nam ti jo hi boipi jo diu ahin, hichun tuni nikho hin ka un hiche bol chungchang ahin, ima jong kakipah in, nahat tave tia pe ding jong chom in mipi lah hin bol ding kanei pon, Pathen ahin lhum kei in tute ni ho in kichen intin, insung bikol intin, lungmong um tahen. Tuni nikho ngailu ho chengse chunga kipa thu kasei tagom a, Naopa Samuel in houlimna bana kei jong pute, chapang ho pute hin dol kahung houlim chu. Hichan chu ngang katin, seikhel seival um le Pathen in eingaidam tahen. Phat chu chan chun nung lang tin. Aban na che diu hin. Vachoi la khat inei uvin, hiche hin Nu Lhinghoi. Aman vachoi la eisahpi diu hin tin. Hiche bana chu sei ding. Houbung phat na, Pa Khaimang Haokip, houbung chairman na kihung dingin ikensah uvin. Vachoi la sa ding nu na kou te. kahisah piu. Nu Lenkhuchin chunga kipa thu isei uvin, iphon lha tah ma bang uvin tuin, houbung te phat a, houbung chairman pa phat na piu te. Kin gon ho, insung mi le houbung mite hon, ina gon u chu Pathen in namun le phat tah, kipah tah in eiman khomsah uvin, masapen in Pa Pathen thangvahna ngan lang. Jia dinga ngailutna jal a hung kalsong, chujongle kin thempu Reverend C. Jalam ahin, tohkhompi pastor ho, upa ho ahin, adang ho jouse, nunao chapang, chule gol le pai ngai tahtah ho, nabonchauvin houbung thalheng in kalemnau chibai kahin bol masa nahi. Pathen in ngailutna hitin kahe in, Pathen in phattheina boh uvin tin. Hiche tobang kin gon ho mihem hinkhoa dingin deium lou chunga alou thei louva thil khat kibol pa adam changin, ilunggot banga na itoh lhah thei pa hi lungmon lhamonna nei utin, tua panin mil taute ti ding vang hi ithi tokah uva imil lou diu ahin. Ahinla, lung-oina khat, kingahna khat in nei utin. Maban hi kipah le thanom tah in inchen khosa ana nei taute ti chu insung mite katepna hihen lang. Proverb sung chu ivetna hile, lungthim sung lunglhadah a um hi gol le chang a dinga gepna, lhahsamna ahi atin. Hichun, adeh deh in Nu Lamkhotin insunga henpi nahi toh kilhonin, ama jong dammo pumpuma tohgon pa hi tua panin Pathen in damna hin pen tin, damsel in hinkho hin mang tahen ti chu houbung langa kona phattheibohna kadeisah nau hihen lang. Chutoh kilhon chun houbung hin, chutobang insung miten program sem dinga itep teng ule, houbung in hetpehna in, program ho jouse hi ana kitahpeh in, akin adonga kijang ho jouse jong anikhoa ding hin ana kiphalpeh in. Ipi jongle houbung in kagelkhoh nauvin, kahetpeh nauve ti chu houbung langa kona seithei chan u hihen lang, Pathen in hiche program manga hung jouse phatthei naboh tauhen, kakipah e. Tua hi insung mite phat hung hi ding ahin, hichea hin amin hung kitahlang hi khat ahi in jongle, hiche bana hin kiphalam louvin khat amin jong nabelap nom ule, seithei uve ti toh iga phondoh uvin tin. Insung mite phat, Mister Douse Haokip, mi upa ma kou te. Masapen in program a kigong le keima kikah in sutheng ta dinge. Kasopi Pau Douse hi tulai tah hi election jeh a duty che alou thei lou. Ahi, ana che lou le abu kong kikhang sang thei dinmun ahi. Hijeh chun aman in phone in, ipi jongle nangin phat nala in, anti in. Hijeh chun tuna hi, kajal uva, aneopen hijongle kei in phat kahin lo ahi. Dothang kathim vet le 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 kamu doh ahi. Tuhun kamu ahi. Insung mite hilou dan ahi, insung mite la tou lou ahi. Ka u jong hilang hen tou kit in. Kathim vet vet le hung tou doh ahi te. Kan kote pat vet si. Amasapen in themkhat. Insung ten kei hile. Hesoh kei thou diu ahi. Laiyangphai a kaum ahi. Keiho insung themkhat history hin sei ta ding leng. Ka insung u hi Tersing lah a chu Khotuh te kahiuvin. Khotuh te lang chu abah kai a chu Loichong inkon kahiuvin. Loichong inkon lah a chu Doulun inkon kiti kit nalai ahi. Vokso langa khu Doulun inkon te, te asuhse uve kiti. Ana sei sei uve. Tuvang hin ahile, ang kibol bol uvin gospel pa kakiti tauve. Min iphin jongle kilunghang talou. Min isei sei jongle kilunghang talou. Hichu kahi tauve, hichu kasei doh nom ahi. Tuni nikho hin, jin le vei a um. Hung thei ding lom cheng, Moreh langa um ho jong hi, Election jeh a hung theilou mi tamtah um e. Election na vote la nom mama hi diu ahi. Alang khat a chu, ngailu le jongle, hitabang lang chun akei on pai tan. Tuni nikho hin, program kaven ahile, houbung mite ho ahin, chule pute ho, kapinu keiyin, Telvumna ahiuvin, chule kapau keiyin, Lunkhel lang ho ahiuvin. Phatecha in, lungmonna thu nei, lhamonna chung uva hin nangho chunga kipa thu kahin phongin, chuban le, khosunga, houbung lamkai ho nahiuvin, chule, khanglai lang ho ahiuvin, panna thei jousea neipen uva, lolhing tah program chelha thei a um jal uvin, houbung mite ho jouse chung le lamkai ho chung kipa thu kahin phongin ahi. Chubana, chomcha cha in amaho thusim hi kahin seidoh nom kit nalai in. Akhatna hin, kaninu, Lamkhochin hi, ama hi, ami hi nan mi neo ahi, a-o hi pasal o sanga len jo kit ahi. Area khompi lai lam phat a kam lai uvin, la asa uvin ahile. Best la hin pasal khat ajao e, ati uve. Pasal o sanga len jo nalai ama hi. Hita a-o hoi a hi. Amaho hi, kapa Konthang jong a-o hoi ahi. Hiti vang chun chule, kapa Konthang thusim themkhat kasei nom in. Ahe jong ahelou jong um diu ahi. Keiho neo lai hin Assam Regiment in ana che in. Ahile, Pakistan gal jong chu ana sat peh uvin. Pakistan gal ana jo, ahung jo lou hin, ana hung che tapon, akim den tan ahivangin, government langa, service neo khat ana kibol doh in, Statistic Department a. Na ana tong pen phai a konin, Churachandpur, Saibung ahung lhun phat in, Churachandpur langa kitransfer kit in langa tong in. Vangset um tah in, ina dalha uvin. Kapa te ho lah hin, akisei le, keiho insung a hin, Kholgam, Loksa um ho, pa te ho, atam tah in. Chule, hilanga um sese, kapa te ho jong hi, abei gam, abei soh tauve kiti kisei khel intin. Tuhin kapa Sothang le kapa Solen, sonu songel a cheng lhon in. Ahivangin tulai in, in thum nei soh kei uvin. Kapa Solen jong hi, Jamkim khu a cheng tan, kapa Sothang hi Molnom a acheng in. Hiti hin, amani bou hi pa in kanei tauve, hilang hin mu thei in ti chu kahin seidoh nom kit in tin. Kapa Konthang hi, ama hi, iti ham, ama a hin leadership mina khat ana nei jin, thuseina thei khat ana nei jin, thuche khat jong ana kila. Insunga jong, khotu insunga hin chairman in sottah ana pangin, ama ang thi theng kahin khel uvin, ichan gei chun na kahin tong uvin. Chule, kapi Veidamhou jong chu mipha, mi kamnem, mi hoithei khat ahi. Ama hi. Itiham ahin dan khat cha chu itiham khat ivet le. Iti hin alengkou soi them in, amin pu hoi a khun lengkou soi kap ji. Soipi, soipi kati ji amin pu ho koma. Iti chun kana toh ji. Ama hi khankho nei tah mi khat ana hi. Ti jong kahin seidoh nom in. Abana, Dukjamang jong hi, iti sei da. Itobang in lunghang jongle alunghan hi mi lah a so behseh lou mi ahi kit. Pam lang a mi khat toh hung kina na hung lut jongle, a-o so ahilou le, iti sei da, aumdan khat kikhel lou, normal a chuti um jing, mi toh kina na ho hi, amai so le umchan a sodoh lou mi khat ana hi kit, mi lunglen tah khat ana hi kit ahi. Chule, anaopa Thangminlen hi, Thangminlen hi, ahikit le, neocha khat ahi vang chu lekha them tah, mi fel tah ana hi kit in. Iti kum ta, company natong in ache in. Kapa le kalun ho toh hin ache in, amaho toh hin ana kiloikhom uvin. Sap pao jong ana them in. A school kaina hung kipatna jong chu hiti dia chu Chandel a, apu Totong school a hung khanglen ana hi in. College lang chu ahile, phailang ho ahin sim tan. Ama hi talking jong ana them ahi, akihet lou vangin. Hiche apanna uva, asahpa ho, company a panna pa chun, Thangminlen hi, ja in anei jin seiphatna pen, pao le hap athem e, tin ana sei ni chan gei chun pachatna ana nei jin, ahi ti kasei nom in tin. Chuban le tuni nikho hin, kanu Lamtin hi, ama kigel le kigel se khan tin. Achate, ajite, atepi, phatecha a avui a, damsel a hitabanga tunia, amaho melchihna dinga lhansong jong, litah a ahin dodoh hi, kidang kasa in. Insung min jong kithopina kanei poi, mi neilou ngen kahi. Chule, ama thilbolna toh kaven kahi le. Eiho lah a jong hi kut khat a sei thei ding dinmun in kahe in. Khatvei bol a li kibol thei ti hi, kan pachat mama jeng in. Chujongle, kanu Lamtin u hi miching ahi. Insunga jong, kasei mo, kasei khel u, ama hi thulhahna tabanga kanei u hi nalai hi. Ti chu kahin seidoh nom kit in, Pathen in damna pen tin, chule, tunia hichea lhansong adoh hi, ama dinga lungmonna le kipana le damtheina hihen, ti chu kaseidoh nom in, chule tuni hin hichea, hiche program a hung lhon jouse chunga nabonchauva chunga kipa thu kahin phong e. Hichan chu kasei nom in tin, seikhel, seiding le lam jong le kihethem u tin, kei phat hichan chu hitante. Chule, kabana sei ding jong hi, kanu Lamtin ahin, adang dang asei nom jongle, contact, vaihom pa jong in pe tho uvin, asei nom ho dingin jong phat aume ti chu kahin phongdoh be nom kit in ti, hichan chu hitante, kakipah e. Amasan, tuni phat na, hichan geiya u le nao jet le veiya, kamin phah ho abon chu ken hung soh kei hih jongle, atamjo jouse hung a, hitabanga ka program te ho nei sohpi jal uvin, amasan nachung cheh uva kipa thu kahin sei ding hi salam kahin bol e. Kingaito ahile, kei hi tahsa hina kakingaito ji teng le, kajah jong acha in, kalha jong ase ji het in, iti lom lom kahim tia kakingaito. Ahile, ipi ham kasuhmo Pathen mitmu a kabol khel, katoh khel, ipi um hitam ti jong kakigel ni jong tamtah aum ji het in. Ahivangin chu chu kagel, kakigel jou phat le, Pathen in mihem hi athoh jou ding kalval thil apeh lou ahi. Hichan hi kipe jongle ama hin thoh jou nante ati jeh a eipeh het ding kakilungmon ji jin. Chuchu keima kilungmonna ahin. Chule, hiche ningkum lang chun kachate hon, Henu, kapa song lou te ati. Nangho pa chu anukhah pen ahin, ache masa nani u ahin, na u teni ahin. Aboncha thakhat na kilo lou ding le, nangho pa le le song kilo lou ding ahi kana ti. Kei chu kana pan ta chu na. Hiche phat chun kangaito, kangaito phat hi hung che chen tin Pathen lungsetna dam le phat chomkhat pi hi, kidam nan tin ol le kang le chapang ho jong ipi ham bol thei toh thei nei jongle ikithopi thei ding ti kana kinem e. Ahile, 2011 a kipat hin keima hi tahsa dammo jing ke, kei hi amasa ding, athi dinga mi jousen eikoi jo ahi. Ahivangin phat hung kitol, hung kitol in ahile, kavet le ka u nun in dalhauvin, abanin ka pa in dalhan, amani hi 2018, a u nu hi June tarik 2 a thi ahin, ka pa hi September tarik 19 ahin. Akum khat sung hin ama in hiti hin in dalhon e, kei jong kalung aneo tan e. Kakingaito le abana hi ken kajom pei ding hitam ti hi kakingaito. Kaboncha kei vang dammo kahi ve. Ahivangin amani, ahen langa kitol masat diu hi, adong langa kitol masat diam katin. Amani chu katot jin ahile amani aham popo na vang kei chu amani sanga kei chu kisong lal kahi in. Ahinla Pathen in thoh jou nante tia kei hi einukhah sah ahi tia kakigel lhah teng le kalung hung mo ji ahi. Chuchu ahin tuhin kakingaito in, tukum hi ningkum 2021 a kipat, kum keh langa kipat hin, tukum ang thah a lha ni lha mang ti tah vang hin katahsa hi kalhasam jep, kalhasam jep natna ho jong hi, ikum ang tamchan a hi hung kibelap ding tabang khat hin ahung um tan. Ahile khongai ngai in lang hileng, ajou le kachate ho, kamoute ho dalhah pi lang hileng, khonung le amaho hin, kanu le kapa jong hiche ho naboldoh lou ati khat ei oimo tam ti hi kalungthim in kagel in, ipi hijongle, kinei hen lang kinei hijongle, hicheng hi kabol doh a kahile, kei chu kin chai kaitai keima khang sunga dinga, abana chu kachate, kamoute, ahitan tin amahon akipoh thei dan dan a kipoh ding. Thina kanei jongle kalungmonna ding. Kahin jongle toh ding kin len, hahsatna, lunggimna behseh kanei talou ding ti chu keima kilunggel in kahung kigel tan ahile. Tunin, insunga hin kachangin kakigel, lunggel khompi ding jong kanei pon, kachangseh in kagel, kakingaito to jin. Ahile abang le, houin la atamjo in kakai jou, kalhung jou ji tapon, abang le taona kanei jin kachangin, abang le Pathen in hitobang bep seu dinga eikoi ham ti hi kangaito jin. Kalhase ji ahi. Ahinla kahung kithah geldoh kit ji ahi ta chu keima le keima hi kihambol lele kahi. Eihambol ding jong, eikai ding jong aum tapon. Kakigel le chun hah kasa thou ve. Ahivang kangaito in tun hiche hi, mi li ahin kei jong kanei jong ahipoi, sum jong kanei pon kalunga la kagel in. Ahile, kakingaito ta kahile ahi e. Chate ho koma nahon themkhat khat nei suhtoh peh uvin lang ken jong bol ing kating. Hiche kin hi kichai lou hen lang le, kadam ding jong le dam ing kating. Kadam lou ding jong le kin, kachai soh ahitan, nakipah soh kei diu ahi tin kasei ta le hile. Hiti chun amahon siki ana in suhkhompi uve. Kei jong kahung kipan kabol le akah le nahung tongin. U le nao jong ilungset ta mama in khat in, athem, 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 athem eipe in. Tunia kajet langa kalah chu jing le kavei langa kaphai, kaphal doh pei pei. Nilhum a jong ikhut a kikoi lou hiti chun kahin bol bol uvin ahile Pathen lungset in thil ho hi jo ahung hitan. Chule kakipana tah khat chu tuni in kipa thilpeh hi bol ing lang hilang. Kabol nom ngen chang ahin, ahinla, kanei kangah in, eitah jou pon, lhansong jong hi, agongtu chu akihi nan, Lunchungnung in, katupa in, hepi lhansong a chun nangin sum seng tahih in, keiman kabol thei thei in bol ing kating kanaote ho toh, hoi le hoilou le, phatechan, alhouna thei chan a kabol u le, pha ding ahi ati in. Kakigel le hi avei jep chu ahung kidei tan ti chun, achung lamkaina hin naote ho, katute ho, akitho khom uvin. Hiche ahin bol uvin, achai tauvin. Achai phat u chun program chu song ahung kita ding phat hin, anikho chu seitoh lou. Ahung khoh tah jeh chun, kei jong nikho ho hi kahin seitoh uvin, houbung hon kipah tah le thanom tah in, program ho eisempeh uvin, kakipah lheh in houbung te chunga jong, kakipana kahin phongin ahi. Tuni hin ken kakipah e tin, mi jouse chunga bol thei, toh thei, imacha jong kanei pon, kathan jong ajou pon, kalung in jong ajou pon, kanei kangah jong atah jou pon, hijongle, tuni hi kapau dinga, thil ijakai jouse Doumang ahin, Thangminlen ahin, ka u ahin. Aliuva hi, abon chakeiuva hi kibol, amaho min manna dinga tu, amin pu ho sese chu, thilpeh neocha cha kinei le ti chu kadeisah in na. Chule tunia, tunin, speaker pa, pastor pa, kakipah behseh jengin, mi hijat jat songdoh nei jou ta mama ing lang hileng, thilpeh hi loupi tahtah kabol nom e. Ahivangin la, hichu kajou jou pon kakipana, vetsahna in pon khat kahin silpeh ding ahi e. Abanin, ka u jong ginchat sangin ahung hat in, kei natoh ahi jeh chun, eingailut jeh behseh jeh chun, kei ama chung, kei chung chan a ama ahin. Ka u kei chung chan a le ka nao kei noi chan a pa in eihung jaopeh lhon jeh in, kakipah in, ka u Thanglun jong pon lheh la silpeh in kati. Mimin pa jong pon lheh kaga silpeh nom in, Eihung lhahpeh jiuvin hicheng chu. Ahung in tin. Tun, Samu hi aman ajon athu chu asei soh kei tan, ken avel in sei kit lou. Phat sot ding ahin na. Tichun, kapau hi apute hi Kol gam a cheng ahiuvin. Agamlhat jeh chun, ima jouse hin akiminphah thei pon. Hiche jeh chun hilai a chenkhompi aman jong, katepi jong chun, hiche hi naputeu ahi, kei nungsang ahi, tin. Amaho neocha cha aphat lai u. Lai in, eina pui jin amaho in ang cha kaga om jiuvin Samu te hiche jeh chun adang se kiti henlang hile, alen lang ho chu mun chom chom a um soh kei in na. A Samu hile, Samu le Kaiminlun hi amani khosung khat a ana kichen khompi jing ahi jeh chun amani kah lah chun Samu hi mi u, amani kah lah chu alen ahi jeh chun, ipi hijongle thil len tahtah lom lom le akilom lou behseh ama dinga jong vangsetna thei ho vang chu bol lou ding ahi na. Ahinlah thi ni man ni kipa ni, ijakai ni le aman ichung uva hin, thu sei jing a houlimna eibolpeh jiu hen ti kadeisahna jeh hon chun kapau toh kache hon in kave toh. Cha kaga om uvin ti chu kaga sei, amang thu phalou hel in einoppi uva tuna ka program jouse uva eijaopeh jiuvin. Ama jong kakipah in achunga kakipahna jal in pon khat kaga silpeh te ahi e. Chule, phat asotna ti hih uvin lang ken jong, khonung le ima katoh jou talou ding, kabol jou talou ding jeh chun, hatnu koma hin kachen, hatnu ahi e. Amasa jong chun tehsepi, katepi thi chung jong chun la kana kisemsah in, angai lheh jeng in hiche chun hatnu koma, hatnu tu chungin jong ven khat lele ahipon tu chunga hi keima hinkho a dinga katoh dinga kilom cheng katoh jouna ding nikho ahi jeh chun nangin la khat neisempeh in atin. Ajou a ansah chu hatnu in asem ahin, tun ama jong hitabanga la ho eisempeh a, kipah tah a, mi lah a sah doh thei eisempeh jin kakipah in, hung dingdoh henlang ama jong pon ve khat kavepeh nom e. Abana, athu hi themcha khat in sei ta ding lou. Thangminlen hi 2005 ma pat a potdoh hi 7 chan hi kakihou e. 7 chan a athu hi akijah lou phat in kei jong kahung dammo tan. Kahung dammo jeh in kakingaito a kahile iti mihem khat chu ahinna na ahile, simi chalai nyo ahet ahi. Hiche chun kol le vai hihen lang, hama pama la hihen lang hijongle, ama hi athi ham, ahing ham ti photchetna ding chun kei jong khat khat hi kasol ule, mi khat noiya natong ahi jeh u chun kapau la dam thei pon, nun tha phat cha ahi thei lou jeh chun kei jong keima kache ding ahi katin, kakipan doh in, ahile kalhonpi ding chun, isopi pau, Bethel a nunga kitina, Singson ho ana lhon khompiu. Ahin ama chun, ama chu kakipui in, ama toh hin mol tin lhang tin jouse kachon lhon in. Kachen lhon ho hi kisei hen lang hile, sei jou jai hilou ding ahi. Abang le Twikhanglen jong kaga pha lhon in, abang le hoilang lang kapha lhon in, mun khat a hapta khat, hapta khat kacheng lhon in, lha khat kahin tham mang kei lhon in, lha khat kahin tham a, kamu tham chan lhon a chu, imacha khosa kajah lou phat chun, che nunga hin, pi che tate, imacha van kihei chom talou ati le, kei chu kalung na chem pon. Ahivangin aman, mi chapang ahi, gollhang chapang ahi jeh chun, in lang che le an ngah lel tan ahile. Kei chun lha ni lha thum lut jongle icha iche kalse gam nai pon, agam a gamla ahin. Silvassa kiti Daman and Diu kiti lang kho a kahi in. Hichun, muntin gamtin hi police a report kabol hon in tile poster kasem hon in muntin a katah hon in. Gamtin gamchang a hin iti hin, mi lin mi lel kom jouse a kalut in ahivangin. Nikhat na la sa kalunga mangmo khat chu, ipi ta a ko. Tu hiche laiya police station a chun kache in. Ahile, police OC pa chu aphat dan chu na. Kanga hon pa ma hi ahile ahung len lhah phat in ipi ham ati in. Hiche a hon nakimupi nom e ta. In seipeh u le hung hon, hung hon tin a room a chun ikoi lut hon in. A table a chun katou in ipi ham nasei nom e tin nomtah in dong in kei jong. Sir, hitabang, hitabang ahi in. Tijeh chun tuni chan geiya hi, kalungdong ahitan, iti lai hitam in tha ti lang. 2005, 7 a kakihou ahi in, tuni chan geiya kinung hou lou kahi tah jeh uva, agam a chu phalse le, thina manna toh jong chu police in lo tei in tin na, amin khat ni khat chu um tei nante ti chu kakinep jeh a, hilai kahung phah ahi kati le. Achuti le tin chai chohpeh hon in, chai donsah hon in. Chunglanga kaldoh hon in lang, hilanga ko mi thi an kote kihelou. Police in kila ho jouse, lim kikoi ahi, hiche ho jouse chu kaphet hon in ahi tan ati. Chua chu kakaldoh hon kei nung nikhat chu kaphet nilhum kei hon ahile, kamudoh dih hon tapon. Kol le vai dang dang ngen chang ahi tah jeh chun. Nung imu tapou katin kahung kile kit hon, chuchun in lang kahin jon hon tan ahile. Nunga hi kagel a kahile, kakipah mama jengin. Chapang cha ahi vangin lunggel thilbol ding dan athem ahin athem in. Ahile hijeh chun ama hetna le ama lamkaina noiya chun kei jong anung kajui in, sun nilhum lhum in, village lah a ho jong kavah lele hon in, town sunga jong kavah lele hon in, tichun nilhum lhum in, village lah kichena chu auto lhunna lou jong amin kenga tamjo a kivah nilhum kei kei ji ahi. Hichan geiya chu imacha husa hi akijah thei lou phat na, kahung kile a, akichai tai ti nikhat chun, apa hin, ahi e, avuina khat bol tau te tin, ahi jing ahi e, min tehse hon, mi kiholmo jong, vuina kin khat ibol ahile, ahung, adam ho, ahung vah e, ati na ahile, avuina kin chu kabol hon tai. Ahung chom tapon, ahile, vuina kin kibolna hi 2015 ha 16 ha, khat chu ahi tan, tuchan geiyin akium in imacha um talou phat chun, tuvang hin keima jong kalhasam tan, hat jong kahat jou tapon hijeh chun, athi ho jouse, keima lungdamna ding le amaho jong alha, ahin galvet nauva, o, kanaonu in, kanu in, ahiloule, kaji in, lungset umtah in insung mite hon hichan geiyin naitohpeh nai ti, ati ding khun kakigel in, kakinem in na. Hiche chun, tuni hin songdoh ding kati a kahung kigel lhah dungjuiya chu, tui hen lang, tui mo jongle nacha, thil lentah jong kabol nom e, ahivangin, kachangseh kahi jeh chun imacha kithujah metpi ding i ding jong kanei jou pon. Tijeh chun, icha tamcha hihen lang, tui hen lang, tui hih jongle, ibonchauva ahung jousen jong idonpeh diuvin kahin tem uvin ahi e. Nunga hung lou ham? Nunga. Ala thei Bethel ho nunga. Nahet nom na. Tuin, hichan chu nunga ama hung lou phat chun aman houpun kana pe tade ti chun ama khut na kiheng ahitan tun atute. Thangkhoumam, ama hi aiti vangin amin pu. Thangkhou. Thanggoulen Bijang. Thanglenmang. Naboncha kei la nang so kei diu hi. Thanglunglen, Thangboilen, Thanggunsei, Thanglenlal, Mangkholen, Thangginlun. Mangkholen chu ahile, Doumang a dinga atupa ahitai, achapa cha ahitai. Hijeh a chu nabon chun hung soh kei bou hilanga. Keini a dinga tuson ahitan Mangkholen. Thangginlun, Thanggoulen, Thanglinmang, Thanglunglen, Thanggunsei, Thangboilen, Thanglinlal. Thanglinlal hi ahile Israel a um ahi. Hijongle Thanglinlal a insung mite khat chilang ahin. Thangkou. Thanggoulen. Thanggoulen chu. Thanggoulen, boinu nahung am? Boinu. Thangboilen. Thangboilen. Thanglinmang. Thanglinmang. Bana Thanglunglen. Thanglunglen. Thanggunsei. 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 Thanggunsei a hung la piu. Thanglinlal a ding hi matiang ho koi tabang. Ahung lam lou ham. Mangkholen hi tuson ahitan, Thanglinlun apa chu ahin, ama chapa ahi. Vahchoi la eisapiu khanglai te. Vahchoi la eipiu khanglai te lamkai pa hung lang kakipah in, kakipana jal in, chan an don khom ding u ahin. Ima chu ahipon, ima khamchoi pon hijongle, kakipana jal, kakipa vetsahna kahin bolpeh ahi e. Amen. Abana Hoinu, Hoinu. Amen. Abana Lhingcha. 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 An mun khat eisempeh in kei jong kalung ana chi, kalung na chim poi. Ahivangin kasem thei pon, la sem mi jong kahi poi. Hijongle thil ijakai jouse kei a dinga akichaina tabang ahitah jeh chun ken jong, amasa a chu Hatnun asem ahin tahi ken kasem. Lhingcha in ansah ding ahin, ansah ding pa kei sem ahin. Hichun hichan chu keiho phat in tin u le nao. Hijat jat pi mi hung kikhom doh ding kagel pon ajeh chu mi election a aboi soh kei nai le kei chu kakitahsan lou sasa jong. Phailou beh beh jong chule, gamsao tah tah ho jong nahung soh kei nai le kakipah e. Hichan chu tante kipana. Tunia hung ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin sei soh kei in. Aban le tuni hi kapa toh, kani toh, Doumang toh, Thangminlen a dinga achungthu kiseina, achaina nikho jong hitan tin. Achaina nikho ahi toh kilhonin, abonchauva kapa ahin, kani ahin, Mangboi ahin, Lilin ahin. Adam lai sung uva, abol khel u, asei khel u, nalungnat nau, nalunghan nau, abol doh u, asei doh u jong tampi um intin, tunia chilai a hung lou, in lang nalhun teng u jongle achung uva lungnatna thu sei ahilouleh nummosahna thu sei um ahi jongle, tuni nikhoa chilai muna hung ho jouse in neina sei sonpeh uvin lang, tuni nikho hin amaho kapa, kani, kanaote ni in abol khel, asei khel ho jouse Pathen mina ana ngaidam soh kei dingin naboncha kei u anga Pathen minin ngaidam kahin thum e, amaho khel in kakipah e, chan chu tan. Insung mite, ahilouleh kin neite a konin, houlimna phat ho chu mangchai tauvin. Tun jong asei nom, ahilouleh houlim nom jong khat um ding katahsan in. Ahinla, abul a kahin sei tah ma bangin, tuni hi het ma bangin Molnom a, ECA Assembly um ahin, hiche pung 10 a kipan ding ahin. Kin thempupa hi pang lou thei lou ahin, kei toh eini hi. Hichun hethem un lang, isei soh kei tai tin la jeng utin. Tuin abana cha lut dingin, vahchoila, Miss Henjahat, ama konin vahchoila khat ngailha ute. Jou teng le, kipa thuseina le vailhahna hi, Mister Paokholal insung vetpa, ama na kihou ding kahin samsan e. Lansong mi, Lasing sung mite, ngailutna jalin kahin dohpeh uve. Hiche ahin silung oi mai tauvin. Nasen jile katui ngai chengin kahin dohpeh uve. Thaolha selou jen un o. Helen ana tilou, seiding ken kanei poi. Chungnung Pathen chunga konin neihin ve. Kasen angkoi katui ni gel chule ka u ngai um mo to. Lasing khopi a chun leng mai tauvin. Mister Paokholal insung vepa na ko ngal te. Tuni program kigon nauva, hung kalsong ho jouse, nabonchauvin kipa thu kahin sei. Sei ding, kasei ding ho jouse, ahung ding masa ho jouse, nabonchauvin kipa thu sei soh kei tauvin. Sei ding hung tahin. Chuchun, kasei nom pipen chu ahile, houbung ten kilom tah a program isem piu va. Kin, program a min chong ho jousen, in lopi thei jeh uvin amaho chunga kipa thu kasei in. Chuteng le, insung langa tucha ho, cha eihompi u ho hin, amaho chunga kipa thu kasei kit in. Sei ding tampi um in jongle, phat jong tapon. Kasei ding chu, tunia kin kigonna hung lha jouse, bonchakei chunga Pathen in phatthei boh hen lang. Ti phat mantam tah un dalhah pua, chulai kin a nilhah pi jiuvin kipa thu kasei in, nachung cheh uva Pathen in phatthei naboh tauhen ti chu kasei nom e, chan chu in tante. Pathen jal in i program ho hi achaina lam a hung tauvin. Program lolhin kiti chu ipi ham tile, program a min chong ho jouse amun a kilo thei le chu program lolhin kiti ahi. Chutoh kilhon chun tuni program ho hi insung mite phatna, Pa Dousei Haokip ama tilou adang se in amun cheh kilo in, kei mudan hin tuni program hi 99.9% lolhing e ti chu kaga phongdoh hin tin, phat chaina le chadon taona hi Upa Ngamhou hiding ahi, Chairman MED. Masang chun ken jong themchat kaga seidoh nom chu conduct hina a, kei hi alhangpi in program hi, decoration bol theilou, program kasunsun in kachesuhpi jeng ahin. Chujong hi dih ham dihlou ham kihepoi. Hichea hin, bolkhel, seikhel, alunghelou nau, bolkha um le Pakai min kingaidam utin, Pathen in tuni program bolnau lolhing tah a eichaisah uvin Pathen chunga avel kipa thu kahin phongin. Tuin phat ho jouse u chaina ding le chadonna dingin Upa Ngamhou, Chairman MED in taona eimanpi un, hichu phat chaina hitante. Ngailutna le khotona ma eikoi uva, damna eikoi piu ding kapau thengtah ka Pathen. Kakipah uve Hepa, nikho le phat pha damna neipe uvin. Adeh deh in tu phat le ni dan tah hin Hepa, hilai lhanmol muna aum talou kasopi ho mi li hetjing nading le mel a mu dinga, kilungmon nadinga insung mite, u Lamkhotin le atu achate ho hin sotna pat a lunggel ngaito a anei uva, tuni a alungkim nadiuva hiti tohgon ho toh molso a, Damna le phat pha neipeh diuvin nakoma kipa thu seina min loupi kahin thangvah u ahi. Nalhachapu namangchan, navahchoi le sa ho ahi. Chule houlimna nei ho ahin, contact ahin, nanga thum ta ho ahin, ka program kin gon ho. Kilom tah a ka phat ho, phat hon neipetpeh uva. Kasei ding kasah ding ho, kahin sei chai uva. Kitup keicha a, program jou thei a neikoi tah diuvin. Hallelujah tin namin thangvahna koma kipa thu kahin sei ahi. Mihem kahiuve Hepa, ka phat ho kahin chai tau toh kilhonin. Kasei khel u, kasah khel u, nalungdou kabol kha um le, hiche kin gon sunga hi, Hepa, nalungsetna a, nangin neingaidam diuvin nakoma ngaidam kahin thum u ahi. Ka phat ho kahin chai tau toh kilhonin. Insung miten, ngailutna jal a hung kalsong khom u le nao ho, houbung mite ho. Don ding le neh ding, chatui te an gon ho. Neh ding don ding kahinauva, aneh don jouse a dinga, kipana, lolhinna, phattheiboh kachan nau, chatui hi isopi diuvin nakhut a kahin lhan in ahi. Loupina thangvahna nangma in pen, nanga kipa thu sei pumin, eihuhhing uva thisan a eilhatdoh u ka Pakai deitah Jesu mina kathum ahi. Amen.